بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 24 логӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяханчу мажлисехь хьехийра вай румхойн паччахь ХӀиракъл шен эскарш тӀегулдан волавалар бусулбачу нахана дуьхьала боккхачу цхьаьнатӀамехь вовшах кхетархьама. Ткъа цу кепара кечамаш бан румхой буьйлабелча, Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, Хьимс-гӀала Ӏадда а йитина, Димашкъ-гӀала юхавалар хьахийра вай. Цул тӀаьхьа Димашкъ-гӀала Ӏадда а йитина, Джабияте юхавелира иза. Ткъа бусулба нах цу кепара тӀаьхьий-хьалхий юхабийлар бахьана долуш румхойн эскарш карзахдевлла хьийза дуьйладелча, Абу Ӏубайдата Ӏумар ибн ал-Хаттаби, радияллаху Ӏанху, кехат дахьийтира. ТӀаккха Ӏумара Абу Ӏубайдата даийтина долу кехат деша волавелча, цу кехат тӀехь шена хетаделла долу Абу Ӏубайдатан озанна чӀогӀа реза ца хилира. Абу Ӏубайдата шен кехат тӀехь аьллера, нагахь санна бусулба нах мостагӀчунна дуьхьал латтахь, ша берш белла дӀабевлла лара мегар ду хьуна, нагахь санна уьш мостагӀчунна хьалхара бовдахь, церан дин дайна лара мегар ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча мостагӀчунна хьалхара вадар даккхийчу къинойх цхьа къа долу дела. ТӀаккха Ӏумара, радияллаху Ӏанху, и кехат Мадинатехь болчу нахана дийшира. Нахана бовзийтира цо Шам-махкахь бусулбачу нахана тӀебогӀуш болу боккха бала. ТӀаккха Мадинат урамашкахь белхарш, тийжарш, узамаш айделира. ХӀунда аьлча Мадинатера нах кхерабеллера кху умматан уггаре а дикачу къонахойх 30 эзар къонах цхьана тӀамехь хӀаллакьхиларна. Халид ибн ал-Валид, Абу Ӏубайдат, МуӀаз ибн Джабал, Шурахьбил, Язид, иштта дуккха а уггаре тоьлла болу къонахий цхьана тӀамехь ша берш хӀаллакьхилла дӀабовларна кхерабеллера уьш. Ӏабдуррахьман ибн Ӏауф элира Ӏумаре: «ХӀай муъминнех амир, ша дерш цхьаьний Шам-махка дӀадахийтахьа вай бусулбачу нахана гӀон», – аьлла. ТӀаккха Ӏумара хаьттира и кехат дохьуш веана волу Ӏабдуллах ибн КъиртӀ бохучуьнга: «Маса буьйса ю румхошний а, бусулбачу наханий юккъехь?» – аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн КъиртӀ элира: «Кхо буьйса ю я йиъ буьйса ю», – аьлла. Кхечу агӀор аьлча, 150 километр некъ бу царна юккъехь, я 200 километр некъ бу царна юккъехь, элира цо. ТӀаккха Ӏумара элира: «لا أمل إذن في اللحاق بهم». ТӀаккха ма бусулбачу нахана гӀон тӀекхиа сатийса меттиг бац вай аьлла. ХӀунда аьлча Мадинатера гӀо Шам-махка дӀакхачале ши кӀира хан ер ю, ткъа цу хан чохь тӀом хила а хилла дӀабирзина хир бу. ТӀаккха Ӏумара цу кепара дешнаш аьлча, Мадинатера наха шайн куьйгаш хьалаайдира, АллахӀе доӀа деш, бусулбачу нахех къинхетам бар АллахӀе доьхуш, бусулбачу нахана гӀо дар АллахӀе доьхуш. Ӏумара, радияллаху Ӏанху, сихха Абу Ӏубайдате кехат яздира. Исламан тарихехь яздинчу уггаре а хазачу, уггаре а чулацаме долчу кехатех цхьа кехат ду Ӏумара цу заман чохь Абу Ӏубайдате яздинарг. Ӏумара элира шен кехат тӀехь Абу Ӏубайдате: «فلا تهولنك كثرة ما جاء منهم، فإن الله منهم بريء». Цаьргара хьайна тӀедеанчун дукхалло хьо кхера а ма войла. Церан эскарш, церан тобанаш дукха хиларо хьо кхера а ма войла. Боккъалла а АллахӀ цӀена ву хьуна царех. «ومن برئ الله منه كان قمنا ألا تنفعه كثرة». Ткъа АллахӀ шех цӀена верг дукхалло шена пайда ца бан хьакъ ву хьуна. «ولا توحشك قلة المسلمين». Бусулба нах кӀезиг хиларо а хьан са а ма гатдойла, «فإن الله معك». Боккъалла а АллахӀ хьоьца ву хьуна, «وليس قليل من كان الله معه». Ткъа АллахӀ шеца верг, иза кӀезиг вац хьуна. «وقد فهمت مقالتك». Ахь аьлла долчу хьан дешех дика кхийтира со. «احتسب أنفس المسلمين إن هم أقاموا، ودينهم إن هم تفرقوا». Бусулба нах мостагӀчун хьалха латтахь, уьш ша берш беллара мегар ду хьуна, нагахь уьш бовдахь, юхабовлахь, церан дин дайна лара мегар ду хьуна, فقد جاءهم ما لا قبل لهم به إلا أن يمدهم الله بملائكته أو يأتيهم بغياث من قبله. Бусалбачу нахана тӀекхаьчна хьуна церан цунна дуьхьал латта ницкъ кхочур боцург. Нагахь АллахӀа шен малайкашца царна гӀо ца дахь, я шегара цхьа орца ца даийтахь аьлла, ахь аьлла долу дешех дика кхийтира со. وأيم الله لولا استثناؤك هذا لكنت أسأت. Бусалба нах хӀаллакьхила лара мегар ду хьуна, я церан дин дайна лара мегар ду хьуна, АллахӀа шен малайкашца царна гӀо ца дахь, я шегара цхьа орца ца даийтахь аьлла, ахь и болх юккъара баьккхина бацахьара, ма вон дош хир дара-кх ахь аьлларг. ولعمري, ас дуй ма бу, إن أقام لهم المسلمون وصبروا فأصيبوا لما عند الله خير للأبرار. Бусалба нах цу мостагӀчун дуьхьал латтахь, собаре болуш, цул тӀаьхьа уьш цу тӀамехь дӀа а кхалхахьа, АллахӀан гергахь дерг гӀолехь ма ду дикачу нахана. ولقد قال الله عز وجل, вай сийлахь волчу АллахӀа ала а ма аьлла: فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. АллахӀан чӀагӀо йина хилла болчу къонахойх шайн чӀагӀонаш кхочушъеш АллахӀан новкъахь дӀакхелхинарш бу, царех шина диканех цхьана дикане хьоьжуш Ӏаш берш бу, АллахӀан новкъахь дӀакхалхаре я толам баккхаре. وما بدلوا تبديلا, АллахӀан шаьш йина хилла йолу чӀагӀо йоха а ма ца йира цара, гал ма ца яьккхира цара. فطوبى للشهداء, ма декъалалла ю-кх АллахӀан новкъахь дӀакхелхина болчу къонахашна. ولمن عقل عن الله ممن معك من المسلمين لأسوة بالمصرعين حول رسول الله صلى الله عليه وسلم في مواطنه. Элчан тӀемашкахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа элчан гондахьа вахь эгна болу дӀакхелхина болчу къонахашкахь дика масал ма ду, хьоьца болчу бусалбачу нахех, АллахӀан динех, АллахӀан къамелех кхеташ болчу къонахашна. فما عجز الذين قاتلوا في سبيل الله, АллахӀан новкъахь гӀазот динарш гӀорасиза ма ца хилира, ولا هابوا الموت في جنب الله, я АллахӀан дуьхьа дӀакхалхарх кхера а ма ца белира, оза а ма ца белира, ولا وهن الذين بقوا من بعدهم, я царел а тӀаьхьа биснарш, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа гӀел ма ца белира, ولا استكانوا لمصيبتهم, уьш дӀакхалхарца шайна тӀекхаьчна болу балан сийсаз ма ца хилира, ولكن تأسوا بهم, амма цаьргара масал ийцира цара. وجاهدوا في الله من خالفهم منهم وفارق دينهم. АллахӀан дуьхьа гӀазот дира цара шайна дуьхьал бевллачаьрца, шайн динех дӀакъаьстинчаьрца. ولقد أثنى الله على قوم بصبرهم. Боккъалла АллахӀа цхьа нах хьастийна церан собар бахьана долуш. فقال, аьлла цо: وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Мел дукха пайхамарш бу, царна улле а хӀиттина, Делах кхоьруш болчу наха, церан накъосташа тӀемаш дина. АллахӀан новкъахь шайна тӀекхаьчна болу балан мала ца белира уьш, я гӀелбелла, гӀорасиза ца хилира уьш, я мостагӀчунна хьалха сийсазбевлла вахьа а ца хевшира уьш. Боккъалла АллахӀ собаре берш безаш ву. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Церан дош ма дацара, цара алар бен: «ХӀай тхан Дела, тхан къиношна гечде Ахь, тхан дин белхехь тхан тӀех совдийларшна а гечде Ахь, тхан когаш чӀагӀде Ахь, кериста нахана тӀехь тхуна толам ло Ахь». فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. ТӀаккха АллахӀа дуьненан ял елира царна, эхартан хаза ял елира царна. والله يحب المحسنين. Боккъалла а дика нах АллахӀ безаш ву-кх. فأما ثواب الدنيا فالغنيمة والفتح. Дуьненан ял иза хӀонс а, толам а бу. وأما ثواب الآخرة فالمغفرة والجنة. Ткъа эхартан ял иза АллахӀера гечдар а, АллахӀан ялсамани а ю. واقرأ كتابي هذا على الناس ومرهم فليقاتلوا في سبيل الله وليصبروا كيما يؤتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. ХӀара сан кехат нахана дешалахь, цаьрга амар делахь, АллахӀан новкъахь гӀазот де алий, собаре хила алий, АллахӀа царна дуьненан ял а, эхартан хаза ял а лур йолуш. فأما قولك, ткъа ахь алар, бусалбачу нахана тӀекхаьчна, церан цунна дуьхьал латта ницкъ кхочур боцуш долу хӀума. فإلا يكن لكم بهم قبل, шу царна дуьхьал латта ницкъ бацахь а, فإن لله بهم قبلا, боккъала а АллахӀ бу шуна царна дуьхьал латта ницкъ, ولم يزل ربنا عليهم مقتدرا, царна массарна а тӀехь ницкъ кхочуш ву шуна вай Дела. ولو كنا والله إنما نقاتل الناس بحولنا وكثرتنا لهيهات ما قد أبادونا وأهلكونا. Вай хиллехьара нахана дуьхьал тӀемаш деш, вай гӀоранца, вай дукхаллица, ма генахь дара-кх вай и нах эшабан, царна тӀехь толамаш даха, цу наха хӀаллакдина, дайина дӀадаьхна хир ма дара вай. ولكن نتوكل على الله ربنا, амма вай Далла АллахӀана тӀе болх буьллу вай, ونبرأ إليه من الحول والقوة, массо а ницкъах а, гӀоранах а АллахӀана хьалха цӀанло вай, ونسأله النصر والرحمة, АллахӀера толам а, къинхетам а боьху вай. وإنكم منصورون إن شاء الله على كل حال. Массочу хьолехь а Дала мукъалахь шу тоьлур долуш ду хьуна. فأخلصوا لله نياتكم. Цундела АллахӀан шайн негаташ цӀанде, وارفعوا إليه رغبتكم. Цуьнга шайн лаам айбе, цуьнга шайн лаам кховдабе, واصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. МостагӀчун хьалха собаре хила, вовшашца собаре хила, АллахӀан новкъахь гӀазот де, рибат де, АллахӀех кхера а кхера, шу декъала хир долуш. Иштта кехат яздина Ӏумара Абу Ӏубайдате, ткъа Ӏумар, вайна ма-хаъара, говза тӀеман куьйгалхо хиларел сов, уггаре лакхарчу тегӀан тӀера паччахь хиларел сов, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлла волу къонах ву иза, соьл тӀехь пайхамар вогӀур хилча, иза Ӏумар ибн ал-Хаттаб хир ма вара. Иштта волу Ӏумар ву хӀинца бусалбачу нахе кхаъ боккхуш верг. إنكم منصورون إن شاء الله على كل حال. Массочу хьолехь а Дала мукъалахь шу тоьлур долуш ма ду аьлла. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, оццул сийлахь волу къонах ша валахь а, къайле хууш вац иза. Къайле хууш АллахӀ воцург цхьа а вац. Амма АллахӀан суннаташ девзачу къонах ву иза. Шен эскаран хьал девзачу къонах ву иза. Цунна хаьа, шен эскар Делан дуьхьа тӀом беш дуй, шен эскар эхарт лохуш дуй, шен эскар дуьненан белхашна букъ тоьхна дуй, шен эскаран юккъехь вежаралла дуй, шен эскаран юккъехь барт буй, шен эскар хьарамчух ларлуш дуй, шен эскар шайгахь шеконаш йолуш долчу белхех ларлуш дуй. Ткъа цу кепара долу эскар, цу эскаро ша лело ма-деззара дуьненан бахьанаш лелийча, кӀезиг хилар бахьана долуша, и эскар эша йиш йолуш доций хаьа цунна. Ткъа Абу Ӏубайдат шен куьйгалхо волу, Халид ибн ал-Валид шен куьйгалхойх цхьа куьйгалхо волу эскар дуьненан бахьанаш ца лелош, мало йина, ледарло йина Ӏер доций хаьа цунна. Цундела боху цо, шен дог тешна а волуша: «إنكم منصورون إن شاء الله على كل حال». Массочу хьолехь а Дала мукъалахь шу тоьлур долуш ма ду. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ша яздина долу и кехат Ӏабдуллах ибн Кхиртӏ бохучуьнга дӀаделира. КхидӀа дуьйцу Ӏабдуллах ибн Кхиртӏ: Ӏумарера и кехат схьа а эцна, сайн говра тӀе а хиъна, сихвелла, Шам-мохк болчу агӀор дӀахьаьдира со, тӀамна со тӀаьхьависсарна кхоьруш, боху цо. И кехат дӀакхачо тӀаьхьависсарна ша кхерарел сов, цу тӀамна ша тӀаьхьависсарна кхоьруш хилла иза. Цу тӀамехь меже яккха а тарло цуьнан, цу тӀамехь кера ваха а тарло иза, цу тӀамехьа дӀакхалха а тарло иза. Амма хьал иштта доллушехьа, цу тӀаме кхача шовкъе хилла иза. АллахӀан новкъахь гӀазот дан шовкъе хилла иза. АллахӀан дин лардан шовкъе хилла иза. Цундела сихвелла цу тӀаман ша тӀаьхьависсарна кхоьруш, Шам-мохк болчу агӀор дӀахьаьдна иза. Иштта йолуш йолу дог-ойланаш ю толамаш дохуш ерш. Иштта йолуш йолу дог-ойланаш ю махкаш схьадохуш ерш. Иштта йолуш йолу дог-ойланаш ю Ӏаламан элой а хилла дӀахӀуьттуш ерш. Бусулбачу наха атта даьхна дац и толамаш. Амма цу кепара йолчу дог-ойланашца, цу кепара долчу ийманашца, цу кепара долчу кхетамашца даьхна цара шаьш мел даьхна долу толамаш Иракехь а, Шамехь а, Мисрехь а, Къилбаседа Африкехь а, Юккъерчу Азехь а, Малхбален Африкехь а, иштта массо а меттехь а. Цу белхо гойту вайна толаман бахьанаш массо а заман чохь а, массо а меттехь а цхьаъ хилар, хийцалуш доцуш, галдовлуш доцуш. Цундела дуьйцуш ду вай дийцар, цундела юьйцуш ю вай тарих, и толаман бахьанаш довзархьама, тӀаккха уьш леладан, иштта эшаман бахьанаш довзархьама, тӀаккха царех гена довла. Цу хан чохь Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, Джабиятехь юха а тӀеман кхеташо вовшахтуьйхира. Вай хьеха ма-дарра, Хьимсехь шура йина, Димашкъала юхабевллера уьш. Цул тӀаьхьа Димашкъалахь шура йина, Джабияте юхабевллера уьш. ХӀинца юха а Джабиятехь тӀеман кхеташо вовшахтуьйхира Абу Ӏубайдат. ТӀедогӀуш долу цу даккхийчу румхойн эскаршна дуьхьал хӀун до вай? Царна дуьхьал тӀом мичара дӀабо вай аьлла, хаттар юкъадиллира цо. Ӏамр ибн ал-Ӏас элира, радияллаху Ӏанху, Ӏаьрбойн гӀайренан йистенашка юхадовла деза вай аьлла. Шурахьбил ибн Хьасанат Ӏамро бохучунна реза вара. Ткъа цара и къамел дича, оьгӀазвахана вистхилира Къайс ибн ХӀубайрат. Элира цо: «يا قوم, хӀай нах, تتركون البلاد والحصون التي فتحتموها؟ Шаьш схьадаьхна долу махкаш а, шаьш схьаяьхна йолу гӀепаш а Ӏадйита дохку шу? الجنة تزعمون أنكم تطلبونها وتنسحبون هذا الانسحاب؟ Ялсамани шаьш лохуш ду бохуш дӀахьедеш долуш, иштта юхадовла дохку шу?» Абу Ӏубайдат Къайс ибн ХӀубайрат бохучунна тӀетайра, иштта бес-бесара ойланаш яра цу тӀеман кхеташонехь гучуйолуш. Халид, радияллаху Ӏанху, хӀинца а вистхилаза вара. ТӀаккха Абу Ӏубайдат хаьттира цуьнга: «وما ترى أنت يا خالد؟ Хьуна хӀун аьлла хета, хӀай Халид?» – аьлла. Халид чӀогӀа оьгӀазвахана, шен кийра кхехкаш Ӏаш вара, бусалба нах Хьимс-гӀалара арабовларна а реза вацара иза. Амма шура йина уьш арабевллий шена хиъча, Ӏад Ӏийра иза. Цул тӀаьхьа Димашкъалара арабовларна а реза вацара иза. Амма шурас бохург дина, Ӏад Ӏийра иза. ХӀинца Джабиятера юхавала муххале реза вац иза. Цундела элира цо: «أيها الناس, хӀай нах, إن كنتم تقاتلون بالكثرة هم أكثر منا وأقوى علينا». Нагахь дукхаллица шу тӀом беш хиллехь, уьш вайл а дукха бу шуна, вайл а чӀогӀа а бу шуна. «وإن كنا نقاتلهم بالله ولله». Нагахь вай хиллехь цаьрца тӀом беш АллахӀера гӀонца, АллахӀан дуьхьа, «فما جماعتهم هذه ولا أهل الأرض بشيء أمام المسلمين». Церан и эскарш а, кху лаьтта букъа тӀера долу охӀла а бусалбачу нахана хьалха хӀумма а яц шуна. Цул тӀаьхьа элира Халид: «يا أبا عبيدة، أتطيعني إذا أمرتك؟ ХӀай Абу Ӏубайдат, ас хьайга цхьа амар дича суна муьтӀахь хир варий хьо?» Абу Ӏубайдат элира: «НаӀам, хир вара со», – аьлла. Халид шега хӀун ала воллу шена ца хуушехь, хир вара со, элира Абу Ӏубайдат. ХӀунда аьлча Халида бусалбачу нахана пайдехь дерг, гӀолехь дерг бен эр доций хаьа цунна. ТӀаккха элира Халид: «ХӀай Абу Ӏубайдат, кху тӀеман болх соьга схьалохьа, АллахӀан пурбанца цу мостагӀчух хьалхавоккху хьуна ас хьо». ТӀаккха Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, дукха сиха жоп делира цунна: «Кху тӀеман болх хьоьга дӀабели-кх ас», – аьлла. Иштта Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, и тӀом дӀабаллалца шен дарж Халиде дӀаделира. ТӀаккха элира Халид: «إذن نقاتل هنا من الجابية». ХӀинца хӀара болх сан керахь хилча, кхузара дӀа, Джабиятера дӀа тӀом бер бу вай мостагӀашна дуьхьал аьлла. Цхьанний метта юхадевр дац вай, кхузара дӀа тӀом бер бу вай аьлла, сацам бира цо. Иштта дӀайоьдуш и тӀеман кхеташо йолуша, церан четарна хьалхашкахула дехьаволуша, Абу Суфьян ибн Хьарб нисвелира. Цу заман чохь къанвелла воккха стаг вара иза. Цу четар чохь дӀайоьдуш и тӀеман кхеташо юй шена хиъча, чӀогӀа гӀайгӀане вахана элира цо: «Ма моьттуш вацара со, Къурайш кегий нах тӀеман белхеха цхьана белхехь сацам беш вовшах кхетар бу. Шайна хьалхашкахула со дехьа волуш волуш, тӀаккха а цара шайн кхеташонна со юккъе а ца вуьтуш, де сайна тӀе кхочур ду». Абу Суфьян ибн Хьарб дуккха а шерашкахь Къурайш тайпана эла лаьттина ву. Дуккха а тӀеман зедаларш долуша, говза тӀеман куьйгалхо ву иза. Цундела бусулба нах шех дага ца бовларна, шен ойланга цара ла ца догӀарна, гӀайгӀане вахана иза. Ткъа Абу Ӏубайдатан, радияллаху Ӏанху, Абу Суфьян дешнаш хезира. ТӀаккха Абу Ӏубайдат дог кӀадделира, элира цо: «Чувалаве иза, ладугӀур ду вай цуьнга», – аьлла. Иштта Абу Суфьян цу тӀеман кхеташонна юкъа вахара. Цу тӀеман кхеташонна юккъехь хилла йолчу массо а ойланга ла а дуьйгӀира цо. ТӀаьххьара Халида бина болу сацам бевзира цунна. ТӀаккха элира цо: «Джабият тӀаман пайден меттиг яц, хӀунда аьлча Джабиятан тӀехьа Бусра-гӀала а ю, иштта кхин йолу румхойн гӀаланаш ю. Цу гӀаланашкара нах бусулбачу нахаца джизйат тӀехь барт бина балахь а, муьлхха а хенахь и барт бохабан тарло цара. Цундела АзруӀати юхадовла деза вай», – аьлла. АзруӀат иза вай заман чохь йолу ДарӀа олуш йолу гӀала ю. АзруӀати юхадовла деза вай, хӀунда аьлча АзруӀатан тӀехьа румхойн цхьа а ницкъ бац, румхойн цхьа а гӀала яц. АзруӀатера Мадинате дӀакхаччалц болу некъ а маьрша бу, кхерамаза бу, элира цо. Цундела АзруӀат тӀаманна Джабиятел а гӀолехь ю аьлла. Ткъа цу кепара къамел Абу Суфьян дича, массо а цо бохучунна реза хилира. Абу Суфьяна кховдийна йолу ойла хаза ойла ю, дика ойла ю, нийса ойла ю, элира цара. Халид ибн ал-Валид цхьаьна, радияллаху Ӏанху, Абу Суфьян дуьйцург ша бина болчу сацаман нийса дуьхьал догӀуш далахь а, Абу Суфьян къамелан тӀе тайра. Цу тӀеман кхеташоно шен ойла къобалйича, кхидӀа а дийцира Абу Суфьян. Элира цо: «И цхьа ойла аш соьгара дӀаэцнехь, кхин цхьаъ кховдайо ас шуьга. Джабиятера АзруӀати шаьш юхадовлучу хенахь, цамзанаш керахь долуш йолу тобанаш эскар лардан дӀахӀиттаелаш, хӀунда аьлча бусулбачу нехан долла эскар юхадала доладелча, румхоша цу белхан тидам бер бу, тӀаккха бусулбачу нехан эскар юхадолуш долуша цӀеххьаш тӀелатар дан тарло цара. Цундела бусулбачу нехан эскар лардан цамзанаш керахь долу тобанаш Джабияти дӀахӀиттаелаш», — элира цо. Иштта Абу Суфьяна бусулбачу нахана хӀинца тӀебогӀуш болчу боккхачу тӀамехьа чӀогӀа пайдехь хир долу хьехар дира. ТӀаккха Абу Суфьян ма-аллара, цамзанаш керахь долу тобанаш Джабияти дӀа а хӀиттийна, меллаша бусулбачу нехан эскар АзруӀат олуш йолчу метте юхаделира. ХӀинца бусулбачу нехан эскар АзруӀатехь ду, ткъа румхойн эскар Диру Айюб олуш йолчу меттехь ду, Ар-Рукъад олуш долчу татолан йистехь. Иштта эскарш вовше тӀе а кхаьчна, боккха тӀом герга беана. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.